Gara-gara TBC 3 tahun belakangan ini, saya jadi susah mau beraktivitas apapun. Dikit-dikit batu, gerak dikit batu, capek rasanya. Dada sesak, nafas susah, sampai dimana saya disarankan asmafa oleh saudara saya waktu lebaran kemarin. Setelah saya coba konsumsi asmafa selama 3 bulan, alhamdulillah, perlahan TBC saya jadi reda dan sudah tidak sering batuk-batuk lagi. Nafas pun ikut lega dan sudah tidak sesak lagi. Lega rasanya kalau mau beraktivitas apapun. Jadi leluasa. Madu gurah asmafa sangat saya rekomendasikan untuk kalian yang punya permasalahan yang sama seperti saya. Sekali lagi, terima kasih asmafa. Terserang penyakit pernafasan seperti TBC, sesak nafas, paru-paru basah, pasti menyusahkan sekali untuk diri kita. Susah untuk aktivitas, untuk berkumpul dengan teman dan saudara, susah menghirup udara bebas. Rasanya pasti sangat mengganjal dan pasti kita sangat ingin menghilangkan penyakit itu. Lalu bagaimana caranya? Untungnya sekarang sudah hadir madu gurah asmafa, obat herbal yang mampu mengatasi penyakit-penyakit tersebut. Apalagi ini herbal dan pastinya aman karena dibuat dari bahan-bahan alami pilihan yang ampuh untuk membuat pernafasan kita jadi lega. Ini dia madu gurah asmafa. Madu gurah terbaik dengan ramuan herbal alami pilihan. Bisa bantu melegakan pernafasan, redakan batuk menahun, mengatasi penyakit saluran pernafasan, dan menjaga kesehatan paru-paru. Baik juga untuk kesehatan seperti meningkatkan metabolisme tubuh, memperbaiki pencernaan, dan melindungi tubuh dari radikal bebas. Ini sedang proses packing dan siap dikirimkan kepada pelanggan di seluruh Indonesia. Madu gurah asmafa sudah bersertifikasi halal dan BPOM, sehingga sangat aman dikonsumsi semua kalangan. Tunggu apa lagi? Pesan sekarang dan dapatkan diskon hingga 60%. Check out sekarang!